Kumpipate nihna bung 9. Israel kumpipa dingin Jehu thaunilh ahi. Huan zawlnei Elisa in zawlneite tapa laka khat a sam a, a kiangah, Na puan teng inla, hiai sathau bawm tawi inla, Ramoth Gilead ah va hoh in. Na va tun chiangin Nimsi tapa Jehoshaphat tapa Jehu va zong khia inla, va lut inla, a unaute laka pan sam khia inla, dantan sunggil ah lutpih in. Huchiin sathau bawm la inla, a lu ah sung inla, Toupan hichiin a chi, Israelte tunga kumpipa dingin sathau ka hon nilh hi, chi in. Huchiin kong hong inla, taikhia in, om sawt ken, a chi hi. Huchiin tangval zawlnei tangvalpa Ramoth Gilead ah a hoh ta hi. A va tun leh ngaiin, sepaih heutute a tukhawm ua, aman sepaih heutu, Na kianga gen ding thu khat ka nei, a chi hi. Jehu in, Kua pen kiangah hita? a chi hi. Aman, Nang kiangah sepaih heutupa, a chi hi. A thou a, a inn ah a lut a, a lu ah sathau a sung a, a kiangah, Toupa Israelte Pathian in hichiin a chi, Toupa mipite Israelte tunga kumpipa dingin thau ka hon nilh hi. Ka sikha zawlneite sisan leh Toupa sikha tengteng sisan phuh Jezebel tunga ka lak theihna dingin na pu Ahab inkote na that ding hi. Ahab inko tengteng a mangthang vek ding uh. Ahab apan pasal taphot Israel gam a zalen hiin sikha hitaleh na hihmang ding hi. Ahab inkote Nebat tapa Jeroboam inkote leh Ahazia tapa Baasa inkote bangin ka bawl ding hi. Uiten Jezreel khokulh zul ah Jezebel a ne ding ua, amah vui ding mi a om kei ding, a chi in, a chi hi. Huchiin kong a hong a, a taikhe ta hi. Huchiin Jehu bel a toupa sikhate kiangah a hong pawt a, khat in a kiangah, Hoih lam thu hia, huai mihaipa koi apan na kianga hong ahia? chi in, a chi hi. Aman a kiangah, Huai mi na thei ua, a thugen leng na thei uh, a chi hi. Amau thei maizen dia, tun hon hilh in, a chi hi. Aman hichibangin hon chi ahi, Toupan hichiin a chi, Israel tunga kumpipa dingin sathau hon nilh hi, a chi hi. Huchiin michih in a puan uh a suah somsom ua, kailawn tungah a phahsak chiat ua, Jehu kumpipa ahi ta, chiin pengkul a mu ta uhi. Israel kumpipa Joram thah ahi. Huchiin Nimsi tapa Jehoshaphat tapa Jehu in Joram thahna dingin a guk sawm hi. Syria kumpipa Hazael ziakin Joram leh Israel tengtengin Ramoth Gilead khua a veng uhi. Syria kumpipa Hazael toh kumpipa Joram a kidouna ua, Syria mite a sukliam uh, Jezreel a kidamsak ding a kik nawn hi. Huchiin Jehu in, Kei lam a pang na hih uleh, kuamah Jezreel a hiai thu gen dingin khua apan paikhesak kei un, a chi hi. Huchiin Jehu bel kangtalai ah a tuang a, Jezreel ah a hoh a, huaiah Joram a lum hi. Judah kumpipa Ahazia leng Joram veh dingin a hoh suk hi. Jezreel kulh ah galvelmi a ding a, Jehu pawlte amah toh hongpai a mu a, Mi tampi ka mu, a chi hi. Joram in, Sakol tung tuang mi amau va dawng dingin sawl inla, hoih lam thu hia va chi uhen, a chi hi. Huchiin mi khat sakol tungah a tuang, amau dawn dingin a kuan a. Kumpipan hichiin a chi, Lemna thu toh hongpai na hi hia? a chi hi. Jehu in, Lemna thu toh hongpai leng, nang na theih ding bang ahia? Bang om a, theih ding bang a om a, ka nungah pai in, a chi hi. Galvelmin mi a sawl kiangah a va tung a, himahleh a hong kik nawn het kei mawk a, chiin a hilh hi. Huchiin mi khat sakol tung a tuang a sawl nawn a, huai mi leng a kiangah a va tung a, Kumpipan hichiin a chi, Lemna thu toh hongpai na hi hia? a chi hi. Jehu in a dawng a, Lemna thu toh hongpai leng nang na theih ding bang a om a, ka nungah pai in, a chi hi. Galvelmi leng a kiangah a va tung a, amah leng a hong kik nawn het kei mawk hi. Huai kangtalai kihawl dan leng Nimsi tapa Jehu hawl dan geih ahi, mihai bang maiin a hawl hi, a chi hi. Joram in, kimansak un, a chi hi a. Kangtalai kimansak ta uh. Huchiin Israel kumpipa Joram leh Juda kumpipa Ahazia amau kangtalai tuaktuak in a va pawt khia ua, Jehu tuak dingin a tai khia ua, Jezreel mi Naboth huan ah a va mu uhi. Joram in Jehu a muhin hichi ahong hi a, Lemna toh hongpai na hi hia, Jehu? a chi hi. Aman a dawng a, Na nu Jezebel angkawm leh bumna a tam lai teng bangchiin lemna a om thei dia? a chi hi. Joram a kihei a, a tai a, Ahazia kiangah a kihem a, Kilehbawlna om eive, Ahazia, a chi hi. Jehu in a thalpeu a theih tawpin a lai a, Joram liang leh liang kikal ah a kap a, a thaltang in a lungtang a pailet a, a kangtalai sungah a puk hi. Huchiin Jehu in a sepaih heutu Bidkar kiangah, Dom inla, Jezreel mi Naboth huan ah paikhia in, tuma lam a nang toh a pa Ahab nung a i tuan khawm lai a, Toupan hiai puakgik a tungah a nga hi. Toupan zanin Naboth sisan leh a tapa sisan ka muh ngei ahi, a chi hi. Toupan hiai mun ngei ah ka hon thuk ding, a chi nawn hi. Huchiin Toupa thu bangin dom inla, hiai mun ngei ah paikhia in, a chi hi. Juda kumpipa Ahazia thah ahi. Himahleh Juda kumpipa Ahazia in huai a muhin huan in lampi ah a tai hi. Jehu in a delh a, Amah leng hiai kangtalai sungah a that un, a chi hi. Huchiin Ibleam kiang Gur zottouhna ah a sat liam uhi. Megiddo ah a tailut a, huaiah a sita hi. A miten Jerusalem ah kangtalai in a paipih ua, amah han ah a pi leh a pu lakah David khopi ah a vui uhi. Ahab tapa Joram kum 11 a lal kumin Judate tungah Ahazia a lal pan hi. Kumpinu Jezebel thah ahi. Jezreel ah Jehu a va lut chih Jezebel in ana za hi. Huchiin a mitte a nuh a, a sam a zem a, toilet ah ana dak khia hi. Jehu kulh kongpi ah a hong lut laitakin, Na pu thatpa nang Zimri lemna thu toh hongpai na hi hia? ana chi hi. Toilet lam ngain amah a dak tou a, Kei lam a pang kuakua na om ua, kua? a chi hi. Michil geh nih hiam a thum hiam amah lam ngain a hong dak khia uhi. Aman, Hon lawn khia un, a chi hi. Huchiin a lawn khia ua, a si khenkhat in bang ah sakolte, bang leh sakolte a theh ningnung a, aman lei ah a khe in ana chil hi. Huchiin a lut a, ne in a dawn a, Hamse thuaknu va dom unla, va vui un, kumpipa tanu lah ahi ngala, a chi hi. Vui dingin a kuan ua, himahleh a luguh, a khe bomte leh a khutpek bomte kia lou ngal a mu kei uh. Huchiin a hongpai nawn in a hong hilh uh. Aman, Hiai Toupan a sikha Tisbi mi Elija zang a, Jezreel kulh chin a uiten Jezebel a ne ding ua, Jezebel luang Jezreel khokulh chin a huan ah ek chim bang ahi ding. Huchiin hiai Jezebel eive a chih louhna ding un, chiin, chia a gen ahi, a chi hi.